Okay, so let us continue with subtopic 4.3, which is about orbital overlap and hybridization. Okay, before kita nak go through pasal hybridization, you need to understand about orbital overlap first. For orbital overlap, by the end of the lessons, you should know how to draw and describe the formation of sigma and pi bonds from overlapping of orbitals. Okay, before you nak faham pasal orbital overlap, let's look at the valence bond theory first. Okay, sebab valence bond theory ni dia bagi tahu, dia explain macam mana dan bagaimana yang bila mana elektron are shared between atoms ni covalent bond terhasil. Covalent bond terhasil, dia bagi tahu covalent bond ni terhasil because of the overlapping of orbitals. Valence bond theory ni actually terhasil disebabkan oleh these four assumptions ataupun four postulate. Assumption adalah postulate. Okay, assumption ataupun postulate yang pertama ialah kalau let's say bond tu terhasil disebabkan oleh valence atomic orbitals tu dia overlap with each other. Okay, nanti Miss akan terangkan more about this later. Okay, assumption yang kedua pula ialah kalau let's say orbitals tu, atomic orbitals tu dia overlap nak form a bond kan. Diorang di dalam overlapping orbitals tu must contain sepasang elektron. Dia mesti ada sepasang elektron. Assumption yang ketiga pula ialah kalau let's say ada bond between the atoms, that means diorang punya electron density tu must be concentrated ataupun tinggi dia punya electron density dekat kawasan yang ada bonded atoms. Okay, postulate ataupun assumption yang keempat pula ialah the strength of the bond actually depends on degree of the overlapping. That means kalau let's say the larger the overlapping area, the stronger the covalent bond. Secara kesimpulannya, valence bond theory ni dia just bagi tahu yang covalent bond ni actually terhasil disebabkan orbitals overlap between the atoms. Okay, and then kalau let's say bila atoms tu dia buat orbital overlap, di dalam orbital overlap tu must contain sepasang elektron. Two electrons with the spins tu must be paired with each other. Okay, before this kita belajar pasal covalent bond. Covalent bond ni terhasil disebabkan oleh dua atom share electrons. Okay, kalau let's say dua atoms tu dia share sepasang elektron, bermaksud kamu akan dapat single bond between the atoms, right? And then kalau let's say dua atoms tu dia share dua pasang elektron, bermaksud kamu akan dapat double bond between the atoms. And then kalau let's say dua atoms tu dia share tiga pasang elektron, bermaksud kamu akan dapat triple bond between the atoms. And before this, Miss ada bagi tahu kan, kalau single bond kamu akan ada satu sigma bond. Kalau double bond kamu akan ada satu sigma bond and then satu pi bond. And then kalau triple bond pula kamu akan ada satu sigma bond, dua pi bond. So before this you must be wondering, apalah sigma bond dengan pi bond? Okay, sigma bond dengan pi bond ni adalah types of bond that we will go through about this later. Alright, tadi Miss ada bagi tahu sigma bond ni dia ada pada single bond, double covalent bond dan juga triple covalent bond. Okay. Tapi apa tu sigma bond? Macam mana sigma bond ni terhasil? Sigma bond ni terhasil bila atoms tu diorang punya atomic orbitals overlap end to end. Okay? Alright, but before that you need to know orbitals yang kita dah belajar before this ada tiga kan? Orbital S orbital, P orbital dan juga D orbital. S bentuk dia spherical, P bentuk dumbbell, D bentuk cloverleaf. Okay. Contohnya lah, if let's say you look at here, you ada molecule HF. Molecule HF ni terhasil daripada sharing a pair of electrons. So bila diorang share sepasang elektron, makanya molecule HF ni akan terjalin melalui single covalent bond.
Okay, kami sebagai tahu kalau single bond ada satu sigma bond kan. Okay, sigma bond ni pula macam mana? Sigma bond ni tadi misalnya dah bagi tahu dia terhasil because of the atomic orbitals for the neighboring atoms overlap end to end. So if we look at here, okay, hydrogen dia punya valence orbital dia adalah S. Okay, S orbital. F pula dia punya valence orbital dia terletak pada P. P bukan bentuk dumbbell. Okay, so apa yang berlaku kat sini bila diorang nak form the sigma bond, so the orbital must be overlapping end to end. So macam ni lah dia overlap end to end. Ni adalah orbital S from the H. This is P orbital from the F. Okay, ni lah diorang overlap end to end. Ni lah orbital overlap tu. Okay, so the next contoh, if let's say you ada molecule hydrogen terhasil melalui single covalent bond. So Miss dah bagi tahu kalau single bond ada satu sigma bond pula terhasil melalui valence orbital overlap end to end. Okay, hydrogen dia punya valence orbital dia adalah S. Okay, each of them adalah S. So that's why kat sini if you look at here, these two orbitals, valence orbital of the H overlap end to end. Okay, last one ialah F2 molecule. Okay, F2 molecule, bond yang terhasil between mereka adalah single covalent bond sebab mereka share sepasang elektron. Kalau single bond, that means you akan ada satu sigma bond. Sigma bond pula terhasil disebabkan oleh valence atomic orbitals for the two atoms overlap end to end. Fluorine dia punya valence orbital dia adalah P orbital for each of them. So apa berlaku bila diorang nak form the single bond tu, mereka akan form the sigma bond tu, diorang akan overlap end to end. Okay, so ni P orbital untuk F yang pertama, ni P orbital untuk F yang kedua, mereka overlap end to end. Itulah makanya terhasillah sigma bond. Okay, to conclude everything, there are three types of sigma bond. Yang pertama, the first type of sigma bond ialah terhasil bila kamu overlap dua s orbital. Okay, the second type of sigma bond ialah bila kamu overlap s orbital dan juga p orbital. Okay, the third type of the sigma bond ialah bila kamu overlap dua p orbitals. Okay, jom kita tengok the first example. For the first type of sigma bond yang terhasil bila dua s orbital overlap. Okay, sebagai contoh, kalau kamu ada hydrogen molecule. Hydrogen molecule ni terhasil disebabkan dua hydrogen atom ni mereka share sepasang elektron. So, bila mereka share sepasang elektron, maka terhasillah single covalent bond. Single covalent bond ada satu sigma bond. Okay, so untuk lukis sigma bond tu, macam mana kejadian sigma bond tu berlaku, you need to draw the valence orbital diagram. Ni orbital diagram bukan atomic orbital. This is valence orbital diagram untuk each of the atoms yang terlibat di dalam pembikinan bond tersebut. Okay, so you know that hydrogen ada satu valence electron, dan bila you draw the orbital diagram, mereka terletak pada kedudukan 1s. Okay, kiranya this is akan menentukan dia punya valence atomic orbital. Okay, so you know that S bentuk dia bulat kan? So you draw lah the bentuk bulat yang pertama. So you need to draw it. Okay, draw bentuk bulat yang pertama untuk valence atomic orbital for this hydrogen atom. Okay, label this bentuk bulat ni ialah 1s. And then ada satu saja elektron kan? And then draw bentuk bulat yang kedua. This is a valence atomic orbital for this hydrogen atom, di mana dia ada satu elektron di situ, dan juga this bentuk bulat adalah bulat untuk 1s. Okay, so sigma bond kan terhasil bila the valence atomic orbital for the neighboring atoms ni diorang overlap end to end. So you show diorang punya overlapping tu.
Okay. So you need to draw bulat yang pertama, bulat yang kedua. Lepas tu you kena mention this is actually atomic orbital 1s, kan? Okay. Kalau ikutkan valence bond theory bagi tahu bila atomic orbital tu overlap dengan each other, diorang akan share sepasang elektron. Kan share sepasang elektron. Kalau diorang belum share, mestilah dia punya elektron ni menegak. Tapi once diorang dah share, jadilah macam ni. Okay. So after that, you need to mention this overlap. End to end adalah sigma bond punya overlap. Okay. Sigma bond punya overlap. This is how sigma bond tu terhasil sebab by the overlapping and to n. So you kena label sigma bond ni dekat atas overlapping tersebut to show that this overlap belongs to the sigma bond. Okay. Sebab ada markah tu. Ada markah kalau you dapat draw the correct orbital shape, and then spin ni, electron spin ni, once dia dah combine together, dia share, kan. So mestilah electron spin ni jadi satu atas satu bawah, kan. Lepas tu you need to mention about the overlap ni milik siapa? Milik sigma bond. Sebab nanti kalau kamu belajar pi bond, lain pula overlap dia. Next example pula ialah sigma bond yang terhasil daripada overlapping of S dan juga P orbital. Contohlah, sebagai contoh kalau kamu ada molekul HF. So apa yang you kena buat kat sini ialah you need to tulis the valence electrons for H dan juga F. Okay. So basically mereka share sepasang elektron. So bila diorang share sepasang elektron, maka terhasillah single covalent bond. And you know that single bond ada satu sigma bond. So untuk show macam mana sigma bond tu terhasil dekat molekul ni, okay, you kena lukis ataupun tulis orbital diagram untuk hydrogen atom dengan fluorine atom. So this is the valence orbital diagram untuk hydrogen atom. This is the valence orbital diagram untuk fluorine atom. Dia punya valence elektron dia terletak pada 2s dan juga 2p. Tapi we don't care about this 2s dengan 2p because apa yang berlaku kat sini ialah single electron di 1s orbital hydrogen akan pair up dengan single electron di 2p orbital fluorine atom. Okay? Sebab kenapa? Bila diorang pairkan itulah dapat sigma bond. Okay? So after that, you need to draw the valence atomic orbital. You need to draw the valence atomic orbital for each of the atom. Okay, valence atomic orbital. Jangan tersilap ya, atomic orbital. Inilah atomic orbital, ni orbital diagram. Orbital diagram ialah di mana kamu describe elektron tu mengikut Aufbau principle, macam tu. Tu orbital diagram. This is atomic orbital. So, if you look at here, the valence electron of hydrogen ni berada pada 1s. So, you lukis 1s bentuk bulat, labelkan this is orbital for 1s with 1 electron in dekat hydrogen atom ni. So next ialah you need to draw the valence atomic orbital untuk fluorine atom. Valence atomic orbital for fluorine atom terletak pada 2p sebab you ada satu single electron di 2p ni, kan. So macam mana bentuk 2p, macam mana bentuk p? Bentuk dia dumbbell. So you need to draw the dumbbell shape with labeling dia punya orbital tu 2p. Okay, lepas tu this is satu elektron lah. So apa yang berlaku? Sigma bond tu terhasil disebabkan valence atomic orbital di hydrogen ni dia overlap dengan valence atomic orbital di fluorine. Okay. Diorang overlap N to N. Ni overlapping ni. Overlapping N to N ni. Okay. And then bila diorang overlap tu, diorang akan share sepasang elektron, kan. So you kena tulislah elektron kat dalam tu. Lepas tu, this overlap
adalah overlap end to end. So that's why you dapatlah sigma bond. So you kena mention ni juga ya. So ada markah tu. Maka you buat the correct overlap and then maka you label the overlap tu. So this because of this overlap happens end to end. That's why the sigma bond. Ni adalah sigma bond yang terhasil, contoh sigma bond yang terhasil between s orbital dan juga p orbital. Okay, last example ialah sigma bond yang terhasil daripada overlapping of dua p orbitals. Sebagai contoh, kalau kamu ada molekul Cl2. So, kalau kamu ada molekul Cl2, molekul ni terhasil disebabkan oleh dua Cl atoms, diorang share sepasang elektron. So, bila mereka share sepasang elektron, maka terhasillah satu sigma bond. Untuk show mereka punya sigma bond, you kena tahu valence orbital diagram untuk each of the atoms. Okay, Cl ni, this is the orbital diagram, valence orbital diagram untuk this Cl. Sebab dia punya valence terletak pada 3s dan juga 3p. Okay, tetapi apa yang berlaku kat sini ialah single electron di sini dia akan pair up dengan this single electron to form a sigma bond. Okay, so to show diorang punya overlapping of the atomic orbitals, you need to draw mereka punya valence atomic orbital. For each of the atom here, valence atomic orbital. Okay, so you tahu yang Cl ni, dia punya valence electron, the single valence electron tu terletak pada 3p. That's why you tahu P bentuk dumbbell, so you lukis saja bentuk dumbbell and labelkan this shape, this atomic orbital adalah belongs pada 3p. Okay, and then for this Cl juga, dia punya single electron terletak pada 3p, so you lukis p orbital bentuk dumbbell and then you label it 3p sebab dia terletak pada energy level 3p. Lepas tu mereka masing-masing ada satu elektron kan. So apa yang berlaku ialah bila mereka buat the overlap, you can see here this overlapping end to end kan, sebab mereka form sigma bond. So you need to label that down as well. Label lah, this overlap adalah overlap sigma bond, and then bila mereka overlap, mereka share sepasang elektron. So bila mereka share sepasang elektron, so you need to draw the electron spin dekat dalam overlap tu. Okay, so maka this is one of the example sigma bond yang terhasil bila dua p orbitals overlap. Okay. Alright, enough with sigma bond. Now let's go for pi bond. Pi bond, actually pi bond ni dia ada pada molekul yang ada double bond dengan triple bond. Macam Miss dah terangkan lah before this, double bond ada satu sigma bond, ada satu pi bond. Kalau triple bond pula akan ada satu sigma bond dan juga dua pi bond. So, how can you show the pi bond? The pi bond can be shown when the 2p orbital, okay, mereka overlap side to side. So itulah macam mana pi bond terhasil bila 2p orbital mereka overlap side to side. Okay, Miss nak buat sikit exercise dengan kamu semua. Okay, give the number of sigma and pi bonds in F2 molecule and juga oxygen molecule. So macam mana you nak tahu? You kena tahu what kind of bond yang terhasil between the molecule. So for example, fluorine molecule, dia terhasil disebabkan oleh sharing sepasang elektron between dua fluorine atoms. Okay, so bila mereka share sepasang elektron, bermaksud mereka akan ada single
Okay, jom kita tengok example pi bond. Okay, so if let's say you ada oxygen molecule, macam mana you nak describe the bond formation in oxygen molecule? So first of all, you need to draw the Lewis structure untuk oxygen molecule. So bila you lukis Lewis structure untuk oxygen molecule, you akan tahulah oxygen molecule ni dia terhasil disebabkan dua oxygen atom mereka share dua pasang elektron. So bila mereka share dua pasang elektron, makanya terhasillah double bond. And double bond pula consist of satu sigma bond dan juga satu pi bond. Okay, next ialah macam mana you nak show the sigma dengan pi bond yang terhasil ni. You kena lukis, you kena describe the orbital diagram. Okay, lukislah electronic configuration untuk atom yang terlibat di dalam pembikinan bond ni. Which is in this case, you ada dua oxygen atom lah. So you lukislah orbital diagram untuk oxygen atom. You will know that the valence electron untuk oxygen atom ni terletak pada p orbital. Okay, so that means dia punya valence atomic orbital tu mestilah bentuk dumbbell. Okay, next ialah kita fokus pada single electron. Sebab single electron ni yang akan terlibat di dalam pembikinan bond. Kita tak tengok yang kalau let's say dia dah ada pasangan ni. Sebab yang single ni dia akan mencari pasangan. Okay, bila dia cari pasangan maka terjalinlah hubungan, terjalinlah bond. Macam itulah ya. So macam single ni, single electron ni sebab dia ada dua single electron, bermaksud satu single electron ni dia akan combine with this one, with this single electron untuk form sigma bond. Okay, so this single electron dia akan berpasangan dengan this single electron untuk form sigma bond. Okay, manakala this single electron dia akan berpasangan dengan this single electron untuk form pi bond. So sekarang ni macam mana kamu nak show the sigma bond formation dengan pi bond formation? You kena draw the valence atomic orbitals. So the valence atomic orbitals untuk oxygen atom ni berada pada p orbital. So you tahu p orbital bentuk dia adalah bentuk dumbbell, kan? Okay, so sekarang ni you akan ada dua sets of orbital. So the first set, Miss lukis dia menegak sebab Miss nak buat pi overlapping. Okay, Miss nak buat overlap side to side. Okay, the next set ialah Miss lukis dia dalam dumbbell dalam bentuk macam ni sebab Miss nak buat overlapping sigma. Okay, so sekarang ni bila I nak show how dia punya overlap of this sigma dengan pi bond terbentuk. Okay, I describe dahulu the sigma bond. Okay, sigma bond terhasil bila the atomic orbital, valence atomic orbital overlap and 2n. Okay, so bila this adalah atomic orbital milik oksigen yang pertama, okay, ni pula milik oksigen yang kedua. Alright. So, bila mereka buat overlap end to end, diorang akan berpasangan lah diorang punya elektron tu. So, bila berpasangan, and this is how sigma bond terbentuk. Bila the atomic orbitals, valence atomic orbitals tu, diorang overlap end to end. Okay. Alright, next ialah macam mana Miss nak show the overlap side to side. Okay. So, I lukislah dahulu valence atomic orbital untuk oksigen yang pertama untuk get ready dia buat side to side punya overlapping. I know that previously di dalam diagram kalau nak show overlap side to side tu kan dia macam ni kan. Ni macam nak show dia overlap side to side. Tapi disebabkan this one, kalau let's say in 3-dimensional, you bolehlah nampak dia punya overlapping side to side tu memang melekat begini side to side. Tapi in this case, you nak mention dia, you sketch di dalam 2 dimensi. Okay, so bila you sketch dalam 2-dimensional, this gonna be the p orbital untuk oksigen yang pertama.
This gonna be the p orbital untuk oksigen yang kedua. Tetapi bila you nak show dia punya overlap side to side, you kena show it by drawing this kind of bridge. Okay, bila you show dia ada bridge macam ni, that means dia overlap side to side. Kalau let's say what happen kalau you lukis sahaja tapi you tak connectkan this dua orbital, that means tak adalah pi bond tu. So you wajib to lukis the bridge. Okay, so bila you lukis the bridge, it shows that ada overlap side to side. And also bila orbital tu overlap, kan dia punya elektron tu kan share kan. Elektron dia tu kan akan jadi pair, akan pair dengan each other kan. So that's why lah akan ada satu elektron menegak, satu lagi ke bawah. Sebab diorang actually buat overlap side to side. So bila overlap side to side, bila ada buat orbital overlap sahajalah. Kan bila let's say orbital tu dia overlap, dia punya elektron tu kenalah share dengan each other. Tapi disebabkan faktor jarak mereka jauh, so that's why you buat saja satu atas, satu kat bawah macam ni. Okay, janganlah buat macam tak ada beza ni. This is before what happened, before mereka disatukan. Tapi after mereka disatukan dah berpasangan, jadi macam tu lah. Tapi ni pasangan jarak jauh lah, lebih kurang macam tu. So this is how you describe the full bond formation untuk oksigen molekul. Okay, kenapa Miss letak oksigen ni kat sini? Sebab it is as if macam ni lah. Kan oksigen molekul ni you ada sigma bond. Sebab orbital overlap end to end. Lepas tu pi bond sebab orbital overlap side to side. Lebih kurang begitulah. Tapi this is the full diagram that you should draw. You kena label the orbital terletak pada 2p, orbital 2p. Lepas tu show dia punya sepasang elektron tersebut kan. Sebab ikut valence bond theory postulate tu ada bagi tahu bila orbital tu overlap, mereka kenalah berpasangan, dia punya elektron tu kena berpasangan. Lepas tu kena mention this overlap milik sigma bond. Okay, overlap side to side ni pula ialah milik pi bond. Okay. Okay, jom kita tengok example yang seterusnya. Contohnya kalau you ada nitrogen molecule, macam mana you nak describe the bond formation untuk nitrogen molecule. Okay, nitrogen molecule ni dia terhasil bila dua nitrogen atoms share 3 pasang elektron. So bila dua nitrogen atom ni dia share 3 pasang elektron, maka terhasillah triple bond. Okay, so you kena draw dulu Lewis structure dia supaya you tahu berapa bond yang ada dekat molekul tersebut. So bila dia ada triple bond, so you tahulah. Triple bond consists of 1 sigma bond and juga 2 pi bond. So macam mana you nak show the formation of 1 sigma bond dan 2 pi bond di nitrogen molecule ni? You need to buat dahulu orbital diagram untuk atom yang terlibat. Okay, so bila you buat orbital diagram, susun electronic configuration of nitrogen atom mengikut Aufbau principle, you will know that the valence electron of nitrogen ada 5. Okay, and dia punya valence orbital dia adalah p orbital. Dia berada pada energy level 2p. Okay. So bermaksud the valence dia berada pada p orbital. So bila p, you tahulah bentuk p ni supposed to be dumbbell kan. Okay, and you see here kita fokus pada single elektron yang berada pada valence elektron nitrogen atom ni lah. Sebab single ni dia akan nak mencari pasangan supaya dapat form bond. Okay, macam this one single electron akan berpasangan dengan this one single electron untuk form sigma bond. This one single electron pula dia akan berpasangan dengan this one untuk form pi bond yang pertama. This one pula single electron dia akan berpasangan dengan this one untuk form the second pi bond. Okay, so that's why lah if you tengok dekat nitrogen molecule ni, dia ada 1 sigma bond, okay, 1 sigma bond dan juga
2 pi bond. Okay. And then next ialah macam mana you nak show the formation tu, you kena lukislah the orbital, the atomic orbital yang terlibat di dalam pembikinan bond tersebut. Okay, so kita tahu kita akan ada satu sigma bond. So that means you need one set of 2p atomic orbital yang akan terlibat dalam pembikinan sigma bond. And then satu set of you need 2 set of atomic orbital 2p yang terlibat dalam pembikinan pi bond. Okay. So next ialah kita buatlah sigma bond yang terhasil. Okay. So sigma bond yang terhasil between nitrogen molecule ni is because of this one single electron in 2p orbital, dia overlap dengan this one single electron in another n atom in 2p atomic orbital in the valence orbital of this n. Okay, so bila dia overlap maka mereka akan share sepasang elektron. So bila diorang share sepasang elektron tu maka terhasillah sigma bond. Okay, so kalau you nak lukis, nak tulis N pun boleh sebab you nak show yang, okay, ni this one N yang for this one, you pula N yang for this one, okay. And then this is the atomic orbital milik this N, this is the atomic orbital milik this N, okay. And next ialah kita form pi bond. Sebab you ada 2 pi bond, so you tak boleh lukis menegak. Kalau you lukis menegak, nanti you takkan ada ruang untuk buat for the next pi bond. Okay, so pi bond, first pi bond terhasil bila the valence atomic orbital for this single electron overlap side to side dengan this one single electron di this 2p orbital ya. Okay, so untuk show diorang buat overlapping side to side, you need to show this bridge, okay, and then mention yang ni adalah pi bond yang terhasil, first pi bond yang terhasil di molekul N2. Alright, and then because diorang buat overlap side to side, you need, walaupun diorang buat hubungan jarak jauh, so that's why seorang ni ke atas, satu lagi di bawah. Okay, and the next pi set pula ialah bila kamu buat, kamu lukis, okay, kamu lukis the second set of atomic orbital yang terlibat dalam pembikinan this pi bond, okay. Alright, so sebabkan this pi bond, dia punya atomic orbital tu dia overlap side to side, you need to show dia punya overlapping juga by connecting them both with a bridge like this, and then mention lah pi bond, and then because diorang buat hubungan jarak jauh, so that's why satu di atas, satu lagi di bawah macam ni. Tapi you wajib tu letak bridge untuk show yang diorang buat overlap side to side. Okay, so this is how you explain the bond formation in N2, nitrogen punya molecule. Okay, this is how it looks like. Okay, so for the last example, kalau let's say you ada molecule NO+, macam mana you nak describe the formation of the molecule NO+? Okay, so kita ambil lah, N ni dia punya valence electron ada 5, oxygen plus. Kalau oxygen plus, that means oxygen tu dia akan remove 1 electron kan, sebab itulah dia ada charge plus. Okay, so that means kalau oxygen plus, instead of valence electron for oxygen supposedly ada 6, now jadi berapa? Jadi 5. Okay, so bila each of them ni ada 5 valence electron, that means kalau you nak lukis dot symbol pun, for this nitrogen dia akan ada 5, 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so for this oxygen pun ada 5. Daripada 6 dia ada 5 sebab apa? Sebab dia jadi oxygen plus. So sekarang ni the bond yang terhasil between them is gonna be triple bond because they will share
3 pasang elektron. So as you know, kalau let's say triple bond, you will have 1 sigma bond dan juga 2 pi bond. Kan? So macam mana you nak show the formation of sigma and 2 pi bond tu? Okay, so you kena lukis orbital diagram atau tulis orbital diagram untuk N dan juga orbital diagram untuk O plus. Okay, so since that O plus, that means dia akan remove 1 electron. So dia punya orbital diagram pun, dia punya valence dia pun akan berada di 2p, di P. So kiranya both nitrogen dengan oksigen ni, walaupun dia ada 5 valence elektron setelah oksigen ni dia dah lose 1 elektron, tetapi dia punya atomic orbital, dia punya valence atomic orbital dia terletak pada p orbital. That means dua-dua ni bentuk dumbbell lah dia punya valence atomic orbital. And then if you look at here, since dia ada 3 single electron, okay, since dia ada 3 single electron, that means one of each of the single tu akan berpasangan supaya this one pasangan dengan this one dapat sigma bond. This one pasangan dengan this one supaya dapat pi bond. This one pula akan berpasangan dengan this one untuk dapat another pi bond. Okay, so before you nak lukis the whole atomic orbitals untuk NO molecule NO plus ni, so you tahulah you akan ada satu set of valence atomic orbital yang terlibat di dalam sigma bond dan juga 2 sets of 2p orbitals yang terlibat di dalam pi bond. Okay, so you lukis dulu sigma bond. Okay, so sigma bond between nitrogen dan juga oksigen. Okay, so sigma bond dia terhasil because of what? Orbital, the valence atomic orbital overlap end to end. Okay, so bila mereka overlap end to end, mereka akan share sepasang elektron. Okay, and next ialah kita nak describe the formation of pi bond. That means I akan lukis the pi bond, I akan lukis the atomic orbital 2p untuk nitrogen dan this one ialah untuk oksigen. Okay, and since mereka overlap side to side, therefore I need to show it by drawing this bridge, and then I kena describe yang ni adalah pi bond and also the electron pair, satu di atas satu di bawah. And for this set pula, okay, ialah for the next pi bond. Okay, again this one ialah orbital, atomic orbital, valence atomic orbital milik N, and this one ialah untuk oksigen. Tapi because diorang overlap side to side, I need to show it by using this bridge. And then don't forget to mention that this is the next pi bond. Sebab kalau kamu label cukup label atomic valence atomic orbital yang betul, label elektron, label pi bond, sigma bond, label yang cukup, kamu dapatlah markah. Okay, alright, and then don't forget this is NO plus punya molecule ion, so you need to buat di dalam kurungan plus macam ni. Okay, to conclude, sigma bond is formed bila the valence atomic orbitals overlap end to end. Lepas tu sigma bond ni boleh terhasil kalau let's say kamu overlap 2 s orbitals ataupun 2 p orbitals, or you overlap between s and p orbitals dengan syarat overlap end to end. And also pi bond formation is formed by side to side overlapping of 2 p orbitals. And I really hope by the end of this, please draw you punya atomic orbitals tu carefully. Draw the overlapping carefully. Labelkan you punya orbital overlap tu. Okay.
And then kalau you dapat molekul tu, kalau dia suruh kamu explain dia punya bond formation, please draw the Lewis structure. Sebab daripada Lewis structure tu, you akan dapat tahu dia ada lone pair ke, dia ada double bond, single bond ataupun triple bond. Lepas you dah draw the Lewis structure, you kenal pasti what kind of bond yang dia boleh buat, sigma bond ke pi bond. Okay, daripada Lewis structure tu you boleh tahu dia boleh buat sigma bond ataupun pi bond, berapa banyak yang dia boleh buat. After that you tulis electronic configuration of your atom supaya you tahu dia punya orbital diagram tu, dia punya valence orbital diagram dia tu macam mana. Okay, supaya you tahu berapa banyak single electron yang dia boleh berapa banyak single electron yang dia ada yang dia boleh buat bond. Okay, after that bila you nak buat orbital overlap, you dah tahu dia punya single electron, dia punya valence electron, valence atomic orbital dia apa. Lepas tu you bolehlah buat orbital overlap. Bila buat orbital overlap, please pasangkan elektron tersebut. Okay, lepas tu kalau let's say dia buat pi bond, please buat bridge between them. Okay, kalau sigma bond just overlap end to end je lah. And then don't forget to labelkan everything, labelkan the bond hasil daripada overlap.